Yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar Maqlir arlawq, aqjeq aqtsaq nar maqyeu ma. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf ni-aq Tirmorseq, aqjeq aqtsaq nar khawf ni-aq maqyeu laer ma de. Arlawq, lafov shawq nga arlawq. Nganyaf-eu tersar gaqlar mir-a lor. Iqnan nar beu ardanqbae-eu nan aqyawf naeq-aer yamawr dzoer-euq arlawq. Heukhof, ardanqbae-eu nan aqyawf naeq-aer yamawr dzoer. Ardanqbae-eu pov. Tov ya ngaeq nga arlawq, aqyawf ngaeq tsaq naeq la. Ardanqbae-eu pov arlawq, aqyawf naeq-aer yamawr dzoer-euq aqjeq mirnae aernar, ngamaf khawf ni argu argu laer jav aerkhawf ni, aqjeq lof ngae paq nga laer tiqghaq navnav maqurlar nya-euq baqdanae lawr, argu khawf ni par ir laer tov gar mrjeq ghawqmyani jav mirnae khawf laer maqlar ur nya la laer tov-aer baw la nar mirnae. Mirnan nan ardov heughaq nae par dzawr-euq gar nae heughaq nae par anrlar ngaq-iq laer aqyuif aqnyir tiqghaq navnav noeq banq laer noeq nae ja shaw naeq ma lawr. Teumirnae nganyaf nar beu heupov nar beu ardanqbae pov nga lawr. Teumirnae nganyaf khawf ni yawduir maer tmq taer nya lawr, aqyawf khawf ni laqkhaq caer nya. Laqkhaq caer nar yawjuq awqjuq mya aqyuif aqnyir deuq-ar de nar. Aernaeq mawf mya beqhu paw laer ngaeqngaeq le dav ngae khawf ni ngaeqlaeq tmrlaeq jeq jav nar khawf ni-aq iqbax sharpyaeq naeqlaf laer arlawq. Nar mirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf dzawgeuf-aer tiqkawv lof-aer ja ja le ma laer khawf ni ja tsawq naeq mawf mya. Nganyaf tersar gaqlar mya laf nymr pov-aq, nganyaf tersar gaqlar nar lafma daeq laf sher maqngeur nar khawf ni sanqbof bof laf-anr maqaer laer bofdav laf nya nar khawf ni bofdav laf-eu gaqlar mya de laer lawr. Maqngeur nar khawf ni sanqbof bofdav laf nya nar khawf ni lafma daeq laf sartirkanr sanq laf laer heulof khawf ni janrlaf nya taef-a lawr. Nganyaf khawf ni yasiq nya paq-aer lawr. Aqjeq mirnae khaqkawr nya maqngeur nar khawf ni aqjeq mirnae maqmuiq nya laer lawr, ya lavsav paq-aer lawr. Maqngeur ma aernya khawf ni cae maqngeur ma. Cae, heu, live hmq lawr, cae. Yawqha-euq nar Face maqngeur nar khawf ni yawqha-euq cawq maqaer, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha aqda aqma maqaer lawr. Gar baenae cae baenae le ur-awr nae lawr. Gaqlar mya ma tersar arlawq. Tersar gaqlar mya arlawq, tersar gaqlar mya. Lafma daeq laf nga lawq, aryuif miqtsur lawq, lafma laer daeq laf nga lawq. Gaqlar mya de, dzer guiqlanq huiqma de. จะเดินในทางของพระเจ้านะคะ ชื่อเฟซ arlawq, guiqlanq huiqma de, bofkhof naeqlaf-euq lawr. Nar aryuif miqtsur khawf ni aqyawf khawf ni lafma laer daeq laf nga arlawq. Heulof-aer, heulof-aer, heulof bofkhof laf naeqlaf, heulof bofkhof laf naeqlaf nar, heulof-aer bofkhof laf naeqlaf nar khawf ni yawmuiq mya laer aernaeq mawf mya aqyuif aqnyir deuq. Ngamaf gharduq yawmuiq mya laer aertsuif pyeuf-eu ma arlawq, nganyaf khawf ni lawr. Nar, ngaq nae 19 ghaq jawr nga, aqnymr lawr ngaq nae 19 ghaq jawr nga nar, heu 19 ghaq luf lafma daeq laf nya mae-aq. Lafma daeq laf sher, maqngeur nar khawf ni aqjox ya aer paq nga, lafur dzeur maqde laer bisheuq gharduq tif laer toeq laf laer laq. Lafur dzeur maqde laer nar, tif toeq laf sher tif tif. พร้อมแล้ว maqngeur nar khawf ni danlar maqde laer lawr. Narhaq danlar maqde, narhaq danlar maqde laer lawr, tif laer toeq dav laf sher. Tif laer, or lafma daeq laf duidui nga lawr, gar baenae paw lafma daeq laf duidui nga lawr, gar baenae shuir teu ni lawr. Nar, yawduir mae muiq nya lawr, nawmaf khawf ni ตอบสนอง naeqlaf mirnae lawr. Nar, nganyaf khawf ni heugar jawr nae Miqyaer-euq gar tiqkawv lof mrluf ma lawr, aqyawf nar beu ห้องครัว paw, พ่อครัว laer aer nga lawr, พ่อครัว hawr nae ทีมนมัสการ baenae cawba nga lawr, aqyawf nar kiqtar muiq paw heu dzerdzaq baenae cawba naeqlaf mae lawr, aqyawf khawf ni tiqghaq yawduir mae muiq nya lawr, Miqyaer nae bifnaeq laf lawr shawq zmq-awr nae zmq tsaq nya-euq mirnae yawduir mae muiq-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. OK dzer lawr, aqyawf gar baenae bof laf taq nga lawr, OK laer lawr. Nar, ngar nar beu heupaw dzerdzaq mirnae, gar mr nga lawr, miqdyav paw nar nae tiqmyan mar sarkar yawmyaq paw mr nmq ma lawq. Heugar baenae jawr nar yawmyaq jeq yamr-a yar. Tiqjeq taef maqya mr yar lawq, yawqjeq navluf ya dzawgeuf mae lawq. Aqjeq ทำความสะอาด barjeq hawrnamq jov gar nae heu dzerdzaq gar nae ya dzawr davlaf-eu mae lawq, ngamaf khawf ni lawq. Teumirnae yawduir mae muiq-eu tiqjeq pyeuf mae lawq. Lavuv sawq nga lawq, lavuv duidui nga lawq. Teumirnae haeq heugar baenae aryamq maqbi smq ir minav-aer lawr, dawqcar tiqbymr narhaq ir ma lawq. Dawqcar-eu bymr nar yawqjawr navluf narhaq narhaq dzawr mae lawq. Guiqlanq huiq-eu, dawq ngaeqghae-eu, dawq ngaeqghae-eu dawqcar laer mae lawq. Dawqcar-eu bymr khawf ni yawduir mae muiq-eu dawqcar tiqbymr pyeuf-eu mae lawq. Guiqlanq bif-eu, guiqlanq za-eu teu dzerdzaq nae aer jeq pyeuf mae lawq. Teumirnae haeq gar baenae nymr jawrluf deuq lawr, dawqcar narhaq-awr nae nyir nawr ghaq bif-eu gar lawr, narhaq ir khar-eu laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawq. Dawqcar tiqbymr narhaq ir khar-eu. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr ngar jawr paw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, Arlawq, aqduimaf muiq-eu dawqcar tiqbymr pyeuf mae arlawq. Heukhawf ni aqjeq saqlaq lor nae yurdov naeqlaf-awr nae, aqzaq gharduq arlawq, guiqlanq bipyeuf-eu laer janrdov laf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Uqduq tanq ma te jeq, uqduq tanq ma te arlawq. Yawqha navluf dawqcawq tiqpov puq ma siq arlawq. Nymr hawr lar ur deuq khawf ni jawr, maqngeur nar khawf ni sheuq baqdanae tsovluf deuq khawf ni jawr-eu mae arlawq. ทักทายได้นะคะ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ สวัสดีนะคะพี่นนท์ สวัสดีครับ Boflaf nya mae de, dawq ngaeq ngaeq cawq mawf nya laer nar khawf ni bofdav laf-awr nae, aqjeq narhaq mawf nya laer nar khawf ni bofdav laf-awr arlawq. Ngaqma khawf ni khar siqnya lof-aer ngaeqnaeq taef-a. Tiqcur sar mya lawq yawqghawq ni lawr. Aqjeq ngaeq paq nga laer paq laer pavmq pov nmr nga yawf lawr. Jawrsar dov mya lor, yawf navluf jawrsar dov mya lor. พี่นนท์สบายดีไหมคะ อาจารย์อีกท่านชื่อภาษาไทยว่าอะไรครับ น้องชื่อภาษาไทยว่าอะไรคะ ชื่อภาษาไทย Ngaq-euq tsawrmyanr nar ภาษาไทย nar khawf ni Timoti laer mae de. Tawrbi laer maqnga laq? Tawrbi laer. Timoti laer laq? ภาษาอาข่าก็คือติโมเส ภาษาไทยนะเบอร์ทิโมธี ตรงตัวเลยเนาะ Yawawq awq laer mae yaeq nyir deuq arlawq. Ngar khawf ni ngeur ma maqlir. Arlawq, yawduq duimaf-aer lavtsaq taq nya arlawq teumirnae. สบายดีครับ ช่วงนี้ อ๋อ สบายดีมากครับ อ๋อ ดีมากเลย Dawqcawq puq ma de. Nyiq ghaq luf. Nyiq ghaq luf. Nyiq ghaq luf. Dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma lawq. Ok. Uqshoe live ngae uqgar baenae หัวข้อ yamawr maeq lawq jeq nga laer nar, buq ir mawf nar buq ir nya-eu mae. Buf maqngeur de. Buq arlawq, ไม่ได้หมายถึงว่าของเน่าเสียอะไรอย่างนี้เนาะ หมายถึงความรอด Buq ir mawf nar buq ir nya-eu mae. ถ้าเราอยากรอดก็ต้องรอด ต้องบอกอย่างนี้ไหม ภาษาไทย อ้อ ngar khawf ni ภาษาไทย teunav nar maqkhaeq laer mirnae maqpae ตามตัว laer maqpae. Ok, buq ir mawf nar buq ir nya-eu mae jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf-euq tsawrmyanr dawr khawf ni เหมือนกำลังแบบให้สิทธิอำนาจกับเราเนาะ Aqduimaf baenae aryamq bifnaeq laf gar dur mya laf aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq laer-aq, อาจารย์ครับ เจ๊ งานค่ายเดือน 10 ที่บ้าน มีวันที่เท่าไหร่ครับ หมายถึง ACY เหรอคะ หรือว่าค่ายอะไร ค่าย ACY ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ โอเค yawq comment navluf tawf ma de. Ok, ok. หัวข้อ aqjeq laer nga aernar, buq ir mawf nar buq ir nya-eu mae jeq aqyuif aqnyir deuq haeq gar guinaeq ma. Aqdui Miqyaer, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher jeq. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae jeq aqyuif aqnyir deuq. แค่หัวข้อ de, aqyawf-euq uqdzan taer khawf ni aqdui-anr baenae aryamq bifnaeq laf-awr nae aermawf-eu jeq อำนาจ หรือว่าสิทธิ์ในการตัดสินใจ สิทธิ์ในการที่จะเลือกว่าฉันจะไปทางไหน หรือว่าอะไรยังไงเนาะ Aqgeu paw tsergeuf paq nga laer meuq-a baoq bifnaeq aryamq bifnaeq-awr nae bi tsergeuf-eu heu dzerdzaq-anr baenae mawrlar nya ส่วนตัว de ngaq gharduq na lawr. ส่วนตัว heulof mawrlar nya-a lawq. Nar-eu gar baenae uqshoe lafov paw yagui-euq khoernar aqjeq nga laer aernar, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq nga laer hawsher jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf aqdui-anr baenae aqyawf-euq zaq laer sawr naeqlaf-euq. Ok, tsawrhaq tiq ghaq zaq tiq ghaq-anr baenae ciqcu ma laer ngae tiqjawr, ardanqbae-eu jeq aqyawf-anr yagaq mae-awr. Ngeur mae-aq, nyiq jeq tiqjeq nar aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu. Ngeur mae-aq, Ngar heugar baenae dzeurlaf-eu heumya nan pala, pala tiqdeuq lar, pala tiqdeuq lar nar beu, yaq tiqcu-iq laer tov lof nyiq ghaq lawr. Nar aqyawfmaf-euq saqher aqjeq nga laer nar haq laer nga. Aqyawfnyaf pala teu nyiq ghaq de, maqmeuq-eu bae ir nga. Maqmeuq-eu baenae ir nar, maqmeuq irdov ngae tiqjawr aqyawfmaf yawduirma-aer yale nya jeq maqmeuq khoergar de. Pala aqcawq ma hawr nae aqyawf-euq miqyaq lawr. Aqyawfmaf parmar meuq-eu baenae irdov ngaq dawqdae ghaq ir ngaq. Nar aqyawf irdov ngae tiqjawr, or yawduirma-aer yale nya laer aer aqyawf. Nar khoerngae yaq-anr baenae zaq nyiq ghaq lawr aqyawf-anr bae cantae-a jeq le. Aqbur de. Zaq nyiq ghaq aqyawf-anr cantae-a jeq tawv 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 laer aqyawfnyaf-euq narkhan lawr cantae-a jeq. Nar aqyawf ghofle nar guiqlanq shar nga. Guiqlanq shar nar aqjox dzanr paq nga, aqjox nga laer lawr. Nar heugar baenae aqjeq Singapore laer aer-a laq. Heugar baenae ir-awr nae zaq nyiq ghaq ciqcu nga. Nar zaq khoer nyiq ghaq baenae ciqcu-aq tif nar beu, Miqyaer nae guiqlanq shar-euq gar narhaq naeq-awr nae, Miqyaer guiqlanq laer khawfni ya aer nya nga lawr. Miqyaer guiqlanq maqbif lawnmr khoer nyiq ghaq khawfni tov lof ghae-eu yawqjir yawmuiq heulof ghae maqpar yamawr-a. Awq, nar paqma dirni gaq-eu baqdanae ciqcu mawf-eu, ciqcu mawf-eu nar, nawr sharnoeq-awr sher. Aqda Miqyaer aqyawf aqdui-anr baenae aqyawf-euq zaq laer sawr naeqlaf-euq maqgeur gar nae, tov lof ya ngaeq nga. Maqgeur gar nae aqyawf zaq laer sawr naeqlaf-euq nar heugar baenae par irka nar jeq carcaev laer mawrlar. Miqyaer-anr baenae jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf-eu nar, aqjox ghae-eu la, aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu la laer heugar baenae lafov par yamawr dzaeq nga. Heugar baenae irtsaq ghae ma arlawq tif nar jeq nga laer nar, nawr aqsurghaq le jeq. Kali-euq lafkhoer nawr aqsurghaq le. Kalizaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer yasiq duq nga. Ngar mae-aq, heugar baenae ngar gui naeq-a de. Ghaqkhav-eu Kalizaq, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr, yawqha-euq daefzir lafkhoer jawr-eu Kali aqsurghaq la laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae jeq. Aqsurghaq maqkhaq, Kalizaq pyeuf-awr ghaqkhav-eu nar, khoerghaq nar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq taq nga. Hawr-eu Kali khoerghaq aqyawf-euq lafkhoer lawr, aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu Kali khoerghaq aqsurghaq la laer siqduq-eu mirnae ghaqkhav-eu Kalizaq pyeuf-eu nga. Nar-eu garbae par irtsaq nar, aqjeq nga nar, nawr-aq jeq, yaerbof yaerdawq nawr pyeuf-eu mae laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, jav mae laer aer-eu lof-aer jav-eu uqtaf, mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya-eu mae jeq. Heu nar beu aqsur toeqmaeq nga laer nar beu Sanqpaq Yeqsur baenae toeqmaeq-eu jeq pyeuf nya lawr. Sanqpaq Yeqsur baenae toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan, Kalizaq ma, Kalizaq ma laer dawq ngaeq ngaeq dov-awr mrdov sardov lef-eu yawjeq navluf or Kalizaq lof-aer daef mrdov sardov lef-eu garnae, aerkhawf ni nuima lafkhoer paqma dirni hawur lef ngae tiqjawr yawqhar yawqha aqsurghaq la, yawqhar yawqha aqsurghaq le. Maqngeur nar khawf ni ngaq nae jawr-eu Kali heughaq aqsurghaq la laer maqsiq duq nya nar, yawpyav yawshaq-aer ghae nga. Yawpyav yawshaq-aer ghae-eu Kalizaq pyeuf nga. Teumirnae iqnan tsergeuf nya nga, iqnan lafkhoer aqdui tsergeuf nya nga. Nawr Kali ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeufmawf mya laq? Maqngeur nar khawf ni aqjeq-a, yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae ghaq maqkhav ni daefcawv jawrcawv taq, Kalizaq ma laer khawf daefcawv jawrcawv taq, kharjanr mawf-eu jeq janr, kharmr mawf-eu jeq mr. Aerkhawf ni yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq nya nar beu, khar pyeuflar-eu jeq yawqjeq navluf-anr baenae daqbae coer-awr nae hageuf coer-eu mya lawr ngeur mya laq? Aqsurghaq le aqgeu paw le laer aqdui tsergeuf nya-eu mae arlawq. Irtsaq ghae ma, dawqtawvluf mawrsiq. Ngaq-euq nar arlawq, Miqyaer ngaq-anr hageuf naeqlaf-eu mae laer mae arlawq. Miqyaer ngaq-anr hageuf naeqlaf-eu mae laer gar nae ngaq-euq nar, yawbae jeq ngar nar, ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma. Arlawq, Ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma laer aernar, ngar heulof aernar garhu garnan aqdzawq dzawq gar civ dzakeuv ma. Nar, khoermirnae, Miqyaer zaq ngar nae aqdzawq dzawr can nga lar Miqyaer zaq ngar-eu aerkhawf ni, ngar aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar arlawr, Miqyaer zaq ma laer taef noeq noeq-aer maqdzawr ni lawr. Aqdzawq dzawq dzawr maqdzawr ni ngaq-euq lof-aer aqdzawq dzawq tsawrhaq dzawr nar khawf ni-aq noeqpov noeqpar-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya aqyuif aqnyir deuq. Aermawf-eu jeq nar yawqha Miqyaer-euq zaq ma laer siqnya taq-euq mirnae laq, tiqjeq maqlaeq-a laer laq, siqnya taq-euq mirnae, Miqyaer zaq ma laer siqnya taq-euq mirnae, nuima huiq-eu lawr. Teumirnae kharjanr mawf-eu jeq janr laer laq. Nar kharjanr mawf-eu jeq janr, nar kharmr mawf-eu jeq mr yawcawv paw jeq taev lawr. Nar marmar-ir nar, nymr iqnan ngaq-anr siqnya ngae nar, tov lof maqngeur lawr ngaq. Aqjox nga aernar, Miqyaer zaq, ngar Miqyaer zaq ma laer aer-eu deuq ngar jaeq, marmar Miqyaer zaq nar ngar jaeq heulof maqya daef nga nar laer par of khof-ar ngae-a lawr. Nar, hawr ngae ngar aqdzawq dzawr can ngae nar aqjox dzawq nga aernar dawrnaq-aer lawr. Dawrnaq-aer dzawq dzawr can-euq ngar nae, nar-eu mirnae, aqsur aqdzawq dzawr nar khawf ni taqdzawq laer, naq-awq laer-euq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof bifnaeq mawf mya aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Nar nyiq tiq hmq ngar aernar, ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Arlawr, aqdir ghaq Kalizaq geuflar dzeur nar aqdir ghaq Yeqsur Kali nae cawqcawq ler dzeur nga. Arlawr, aqdir ghaq Kalizaq pyeuflar dzeur-awr aqyawf hageuf dzeur nar lawr. Aqyawf zaq pyeuflar dzeur nga tiq yar pawsaev. Arlawr, nar smr tiq hmq ngar nar, ngar-aq mirtsaq, ngar-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Arlawr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer nga laer aqdir ghaq guiqlanq saflar paw, guiqlanq saflar paw tiq yar pawsaev, guiqlanq saflar paw tiq yar pawsaev tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nga laer, aer nga laer-aq, tiqpov navnav maqnoeq kaq-awr siqyaq jir paw khawf ni mrlaeq lar-awq jav mir-a. Aerkhawf ni, tsaq-awr dawr tsawrhaq ma laer aer nga laer-aq, aqdir ghaq mrlaeq lar jeq jav. Teumirnae tiqpov navnav maqyaer maeryaer khawf mrlaeq lar jeq khawf jav mir-a. Nar teumirnae tsaq-awr dawr tsawrhaq ma laer aer nga laer-aq, aqdir ghaq laer yasar noeq nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawr, laeq-ir nar laeq-ir mya laer laeqbymr tawv-awr nae Miqyaer iqbax sarpyaeq lor maqngeur nar yawqha tsawq-anr ngaeqlaeq-eu lor heulof-aer nar, heulof ghae-awr nae yawqha tsawq-anr iqbax sarpyaeq-ir nar khoer-aq, khoer-aq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf nga. Nar-eu mirnae tsaq-awr dawr tsawrhaq laer teugar kur nga aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Nar nymq tiq hmq ngar nar, ngar Miqyaer-anr gawf-awr taf-eu tsawrhaq ma. Arlawr, ngar Miqyaer-anr gawf-awr taf-eu tsawrhaq ma laer aer ngae tiqjawr, hmq nar aqjox-aer mawf nga laer nar, aqjeq ngaeq-aer tur maqkaq gardanr maqtsoeq jeq maqngaeq ni lawr. Aqdir ghaq yawjeq majeq yar ngae ir. Arlawr, aqjeq mrsar maqkaq Miqyaer garkawv tafler nae aqyawf-euq garkawv taef bidzaq mawf nga Miqyaer nar maqma ni nar. Aerkhawf ni, tsawrhaq myaqmyaq ni nar Miqyaer-euq garkawv maqdzaq. Shiqshaq jir tafler paw garkawv taef dzaq mae arlawr. Nar-eu mirnae, Miqyaer-anr gawf-awr taf-eu tsawrhaq nar, arlawr, Miqyaer-euq garkawv dzaq-awr yaerbof yaerdawq garkawv aqjox-aer nga laer povtser povtser-aer arlawr, aqdir ghaq jarjir jir lafkhoer aermawf-eu jeq-aq, yaqjanr nga. Aermawf-eu jeq-aq haiq laer nga-awr, aqjeq nga laer nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-euq baqdanae Miqyaer aqdui-anr baenae, aqjeq nga laer nar, dzeurlaf ngae jawflaf-awr jawflaf ni jawrduq-anr jawr-awr, maqmuiq maqdzaq-eu jeq dzaq, maqngeur-eu jeq dzanr, heulof ghae-eu gar nae, heulof ghae-eu, heulof-eu gar nae gheudov naeqlaf-eu lawr. Heulof-aer daeflaf-euq gar nae gheudov naeqlaf-awr nae aqyawf naeq-aer tiqsiq tiqshaq bi taflar-awr nae aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar nga laer heulof-aer mawf-eu jeq pyeuf nga-awr. Nar, ngaq hmq tiq hmq ngar nar, ngar Miqyaer nae zeur tsaev taq-euq tsawrhaq ma. Arlawr, Miqyaer zaq pyeuflar dzeur nar tiqghaq-iq tiqjeq ghae nae, Sanqpaq Yeqsur khawf aertaq, aqjox aertaq nga aernar, shiqshaq jir-anr saefnya khawfni, saflar maqsaefnya deuq taqguv. Aerkhawfni, shiqshaq jir saefnya navmaqtser saflar saefnya ghaq guv-awq laer aertaq nar-eu mirnae, arlawr, ngar Miqyaer naeq-aer zeur tsaev taq-euq tsawrhaq ma laer, Miqyaer nae, ngar Miqyaer nae zeur tsaev taq-euq tsawrhaq ma. Soeq ir dzeur maeq-awr soeq yawtsaev maeq lawr. Yawtsaev-a laq. Ok, heugar baenae ir tawq ma. Ok, kawr hoq lawr ka. Ok, ngar-aq Kali-euq mawrdo arsaer ma jeq, aqyuif aqnyir deuq aermawf-eu jeq-aq, arsaer, aqduimaf mawrdo nar beu arsaer 32 jav, 32 jav mae lawr. Nar beu heulof tiq ghaq tirghaq tiqjeq, tiq ghaq tiqjeq, ngar aqlaf pyeuf nar nawr aqkuir pyeuf-eu laer lawr, tiq ghaq tirghaq aqgeu ghaq maqkaq Miqyaer nae-aer, Sanqpaq Yeqsur nae-aer jawrlar, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, Miqyaer aqyawf hageuf-awr nae aqyawf-euq mawrdo arsaer bipyeuf lar-eu mae laer heugar aermawf-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Ok nar, kawr jeq nar beu, ngar-aq tsawrshawr tiq ghaq pyeuflar-eu ma. Dzeurlaf ngae aqjeq daefcawv taq-euq lawr khawfni Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar lawq, aqdui-euq daefzir lafkhoer, aqdui-euq mawrdo lafkhoer aqyawf tsiqshawr naeqlaf-eu mae laer, teumirnae aqdui khawfni tsawrshawr tiq ghaq pyeuflar-eu ma laer heu dzerdzaq-anr baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq yawshawr, Sanqpaq Yeqsur-aq yawshawr mirnae, yawshawr nae yawjawf nar beu tiqgar maqjawr nya mya lawq. Teumirnae, heugar baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Nar beu kawr paeq nar beu, ngar-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ghaq ma. Ok nar beu uqshoe nar beu Miqyaer-euq zaq ma laer mae lawq. Aerkhawfni aqnymr-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq ma, pyeuflar ghaq dzeur-euq ma laer teu dzerdzaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf nya lawq. Ok nar, ngar Miqyaer jawrgar urler nya lar-euq ma. Dzeurlaf ngae-aq, Miqyaer-euq dawqpae maqle pae nya, maqle jiv nya. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer-aq yawshawr mirnae maqle tuv nya, maqle civ nya. Aerkhawfni iqnan keuvlar ngae-aq, uqshoe khawfni aer dzeur mya-awr, tsawrshawr tiq ghaq pyeuflar-eu ma. Tsawrshawr pyeuflar-eu naeq-aer Miqyaer-euq dawqpae jawrler-awr nae Miqyaer jawrgar le mrnya lar dzeur-euq ma laer heu dzerdzaq mirnae, aermawf-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Ok, heu nar beu, heu nar beu, aqjeq nga laer nar, Miqyaer nae ngaq-anr baenae hageuf naeqlaf-eu, aermawf-eu jeq-aq Miqyaer nae aqdui-anr baenae hageuf naeqlaf-eu. Nawr ngar iqnan Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur nar, Miqyaer aqdui-anr baenae heulof-aer hageuf naeqlaf nga. Heulof hageuf naeq nga. Teumirnae tiqghaq nav nav nuima cawv, tiqghaq nav nav nuima paer, tiqghaq nav nav-euq khoerjeq ghae nya heujeq ghae nya laer yawmyaq ghaq yawmyaq ghaq jawr yar. Nar beu Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur maqler teu-aq, aerkhawfni aqjeq mirnae ngaq-anr bae tov bi saq naeqlaf ler teu laer yawmyaq ghaq khawfni tor-eu jawr mae. Aerkhawfni heu nar, heu nar beu, heu nar beu, aqjox ngae paq nga, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq-euq ngaeq-eu tmr jeq baenae maqhar mya-ar lawq. Teumirnae arlawq, aerkhawfni tiqjeq bisiq nya mawf-aq, nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-eu gaqjeq hageuf dzeur-eu nar, iqnan uqshoe kharkeuv laf-eu yawqjeq navluf, Miqyaer nawq-anr baenae hageuf naeqlaf-eu mae laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Ok, nar, gar bae paer irtsaq ngae ma de. Ngar yawzif ma jeq, uqshoe Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr baenae hageuf naeqlaf dzeur-eu nar, aqdui yawzif yazif lar nga. Aqjeq nga laer nar, tiv, ngar-aq yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma jeq. Yawduq bawni janrlaeq-eu tsawrhaq, aqjeq-a, ผู้พิพากษา laer nga lawq. Khawq-anr baenae le ur nar beu yarkhaq dar-eu aqjeq laer, คดี tiqjeq jav nar beu yarkhaq dar ir-awr nae laer tiqjeq janr mae. Khoerlof durni, aqduimaf iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-awr nae mrlaeq sarlaeq taq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur baenae maqhageuf yawmyaq jeq, tiqnan arsaq saqzir keuvlar ngae, aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq maeqshi yale keuv ngae tiqjawr, khoer aermawf-eu jeq yarkhaq dar-eu khoergar nae lawq, khoertsanr nae yarkhaq dar-eu jeq nae buq-ir dzeur-euq ma laer heugar baenae bimawr mawf-eu jeq pyeuf nga. Aermawf-eu jeq iqnan ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur nar ngar yawzif ma, ziflar dzeur-euq ma laer heujeq dzaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Ok nar, ngar-aq arsaq yawmuiq-aer saqlar mae laer duq ma. Aermawf-eu jeq-aq arsaq yawmuiq-aer saq mae laer yawduq baw-eu ma laer, arsaq yawmuiq-aer saqler mae laer yawduq baw-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Nar, irtsaq ghae ma de, nar, ngar-aq, iqbax khartaq-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma jer. Iqnan nawr ngar tiqghaq navnav iqbax bi taqni janrnaeq taq-euq jav-eu maqsiq lawq. Ngar khawfni jav maqsiq aqsur-aer nya-eu nar, ja, heugar baenae jawrluf-eu tiqghaq navnav khawfni tiqghaq paq baenae janrnaeq-awr nae nuima bi paer nuima bi dav laer heulof khawfni jav-eu paq-a lawq. Aerkhawfni Miqyaer aernya, heugar baenae Miqyaer aernya, heujeq-anr nae dzeur-ir-euq mae, buq-ir-euq mae laer heulof-aer aermawf jeq pyeuf-eu nga lawq. Nar, ngar-aq Miqyaer gaq-eu jeq-anr maqghawq-ir nya. Aermawf jeq nar, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu, gaq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae aqdui aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr baenae hageuf dzeur nar, aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr nae maqghawq-ir nya laer heujeq tsaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq, yawnyir deuq de. Nar, laer tav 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 laer ir mya lawq. Aqjeq mirnae nar heu nar tiq nyiq smr oeq laer boftaq taef laer บรรยาย บรรยาย-aer maqboftaq ya. Nar aqjeq nga laer nar, ngar-aq Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq za-euq ma jer. Miqyaer nae, jeq ma jeq de, ngar, aqjeq nga laer nar dawqcar sar gar za ler nar beu aqjeq aqshiq, kirtav meur gar ya ler nar beu aqjeq aqshiq yawmyav jeq ya ler mya lawq. Nar, yawjeq ma jeq khoerjeq yawjeq ma jeq ngaq da-anr nae ngaqma, aqjeq heugar hokawr nar jaq laer tsaqtsov-eu jeq-anr za-euq ma laer aer mae lawq. Yawjeq ma jeq, yawjeq ma jeq de, yawjeq ma jeq ngaq nae, anr-eu laer, aqjeq, heujeq yamawf nya, heujeq yamawf nya, heujeq yamawf nya laer ngae tiqjawr za nar beu laqkhaq caer mya lawq. Teu mya laq? Yawqghaq navluf yawqha nae geufmawf-eu jeq za mawf-eu jeq za nar beu laqkhaq caer mya lawq. Nar-eu gar baenae Miqyaer aqjeq laer taq ngaq nar, ngar-aq Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq-anr za-euq ma jeq. Miqyaer nae aqdui-anr baenae tsaqtsov naeqlaf-eu jeq-anr baenae, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, khoerjeq-anr baenae za dzeur-euq mae laer, za-eu mae laer heujeq tsaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf-eu nga lawq, yawnyir deuq de. Nar, ngar-aq guvnya-eu nuima za-euq maqngeur jeq, yawnyir deuq. Ngar-aq guvnya-eu nuima za-euq maqngeur jeq, yawnyir deuq. Yawmyaq ghaq, or, ngar guvnya, guvnya, guvnya laer, teulof mae. Ngar khoerngae ba armir bae guv-eq. Yawduq mae guv nya, yawnyir deuq-aq. Aqjeq mirnae nar, zaq-anr ngae nae aqjeq lafkhoer-aq, paqwaf jav haw maqngeur nar khawfni, maqngar ler. Laftav pawnae zaq pukha naeqlaf le, zaq pukha naeqlaf le nar yawjur jur laer lawr nar, nar guv khawf guv laer lawr nar tiq mawr taef maqngar siq nyiq mawr smq mawr gaka lef beu lawr nar yawjur jur laer lawr nar, aqyawf-eu aqjeq kawr maqngeur, yufma ma maqngeur ของจริง nar gaka lef nar beu, or, ngar khoerngae nan nae taf nar de, khoerngae nan nae taf nar heugar yaerbof jawrle ngae nan nae, yaerbof jawrle-eu heugar keuvni bisiq ngae keuvni guv guv jawr-eq. Armir tersar khawf maqgaq nya, yawnyir deuq ngoer mae, มันหลอนน่ะ แบบ guvlar paq-aer tov, nar tiqghaq taef maqjawr peuq-aq, tiqghaq taef maqyuf peuq-aq, armir tersar gaqlar nar lawr. Aerkhawfni, heu tsanr nae aqjox ghaqler nya ngaq laer nar haeq lawr, yawqjawr navluf maeqnaeq laf mae. Miqyaer-eu zaq, Miqyaer-eu za dzeur-eu maqngeur nar khawfni Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, guv-eu jeq-anr nae aqdui ghaqler-eu mae laer lawr. Heu tser dzaq mirnae maeqnaeq laf nar, khoerngae ba yaerbof jawr ngae tiqghaq tiqkawr bi tser-aq le. Ngar-aq Yeqsur Kali lafkhoer aqsur-aq le laer lawr. Ngar Yeqsur Kali lafkhoer aqjeq guv nya nuima maqpar ur ma laer teu tser dzaq mirnae ngaeq le nar, khoerngae nan nae taf nar de, khoerngae nan nae taf nar, haeq laer hawq narni guv ciqciq-eu khoer khawfni taqler laer lawr, naqler laer heugar nae taf nar iqnan maeqshi jawr khawfni teunae nar maqpar guv ma lawq. Teumirnae aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-aq guv-eu nuima khoer aqdui mirnae dawq ur naeqlaf maqngeur nga. Aerkhawfni nuima khaqduq ni ghae-eu, nuima khaqduq ni ghae-eu khoerjeq lawr aqdui mirnae dawq ur naeqlaf nga lawq. Teumirnae heu nar beu aqdui Miqyaer nae aqdui mirnae bifnaeq laf-eu jeq arlawq. Irtsaf ma. Ngar-aq yawpoeq ma. Ngaq-euq nar arlawr, ngar-aq yawpoeq ma laer mae arlawr. Nar, ngar-aq mirtsaq-euq saqdeuf hawr-eu yawshaef ma laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar-eu mirnae aqdui ha Miqyaer yaq pyeuflar dzeur nar lawr, aqcawq-anr yawshaef byannaeq nga. Aqjox nga aernar, Yeqsur Kali-euq dawq nar, guiqlanq dawqmaeq naeq lor laer lawr nar maqngeur nar, sarkir kamq-eu tov-aer dzirdzaq nae-euq nar, yawqha tiqnan sar tiqnan daef-eu aqcawq nae yabi hawmawr laf nga. Khoer nga, yawshaef pyeufnaeq-eu, saqdeuf pyeufnaeq-eu teu nga arlawr. Nar, Kali naeq-aer tsoftsaf taq-euq aqgaf tsirni ma laer aertaq nga arlawr. Sanqpaq Yeqsur aertaq arlawr, Yorhaq deuvma 15 deuvyaq 1-anr nae pav 5-anr keuvni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjox aertaq nga aernar, ngar aqgaf tsirni ni ma ma, nawmaf aqgaf tsirni ni yadeuq mae laer aertaq mae arlawr. Aqgaf tsirni ni ma aernar Sanqpaq Yeqsur aerkeuv-awr, aqgaf tsirni ni yaq aernar aqdir-aq, aqyawf yaqdeuq-anr aerkeuv mae aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar teumirnae, yawjeq majeq aqbawr teu tsirni ni ma tsirtanq taef-aer daef ghae-iq nar maqdaef nya nga khoer arlawr. Nar heulof durni tsirni ni yaq ghae daef tsof-eu maqngar laf, aqyawf aqbawr dzawqdzawq laer tsoftsof-aer tsirni ni yaq. Nar khoermirnae, tsirni ni yaq khoerghae tsirni ni ma-aer ghaq maqtsof tsaf-aer nar maqdaef nya nga. Nar khoermirnae, aqdir-aq Kalizaq pyeuflar dzeur-eu nar arlawr, Sanqpaq Yeqsur haw-awr nae ya dzawgeuf mae aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar, ngar-aq arsaq, ngar-aq arsiq siqle ni gharduq bi tserdov taq-euq ma arlawr. Ngar-aq arsiq siqle ni gharduq bi tserdov taq-euq ma laer aertaq ngae tiqjawr arlawr, yawjeq majeq aqdir-aq Kalizaq geufmyanr laf nar lawr. Geufmyanr laf mirnae, tiqjeq dzaq pae aernar geufmyanr laf mirnae tiqjeq saqdaev saqnar maqnoeq ni-awq par pyeuf-ir nya nya, tiqpawf navnav lawr. Arsiq maqsiq le nyani lawr. Arsiq maqsiq le nyani laer aer khoerjeq-aq, saqdaev saqnar maqanr lawr. Nar guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav-awr maqkhav-awq maqsiq lar laer nar khoer arsiq maqsiq le nga lawr. Nar aqyawf tiqkawv lof taev ghae lawr. Nar paraer nar, ngar-aq Kali-euq gharduq sarkir kaqmq-eu tsawrhaq ma arlawr. Aqdir-aq Kalizaq pyeuflar dzeur nar, Miqyaer aqdir-aq aqjox muiqnaeq laf laer aqdir-aq le dov nae sarkir Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq sarkir ya kaqmq ler nga. Miqyaer nae aqdir-aq mawr jawrsar maqdov gar khawfni jawrsar bidov naeqlar. Nar, aqyaer huiqdui dui nar yawqnan navluf aqdir-aq arsaq bi ghawr naeqlaf-eu lawr. Aqda saqlaq lor nae maeq-eu kakhof-eu jeq sarkir dovlar ni aqjeq ajanr nae. Aqjeq ajanr laer. Kakhof-eu jeq sarkir dovlar ni. Aqjeq ajanr. Heu mirnan jawr jawr maeq lawr. Kakhof-eu jeq sarkir dovlar ni. Kakhof-eu jeq sarkir dovlar ni lawr. Kakhof-eu jeq sarkir dovlar ni aqjeq yajanr nga aernar, aqdir-aq partirsaq hageuf-awr nae arlawr. Partirsaq hageuf-awr nae, aqjox-aq, partirsaq hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawq mirkhanq-anr gaqdoe-ir ni arlawr. Mirkhanq gaqdoe-ir ngae tiqjawr Sanqpaq Miqyaer-euq baoq yamawr mae aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Nar, ngar-aq Sanqpaq Yeqsur-euq danyar ma arlawr. Danyar khawf pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir-aq Kalizaq nar arlawr, Sanqpaq Yeqsur danyar khawf ngeur cawba-eu. Danyar aernar aqjeq aermawf ga. Danyar aernar, yawjeq majeq janrdan naeq-eu lawr. Janrdan naeq-eu. Aqdui Sanqpaq Yeqsur, aqjeq lawrkar Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq janrdan naeq-eu. Teujeq dzaq mirnae aermawf jeq pyeuf nga-awr. Nar, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq janr-eu lawr. Aermawf haeq laer nga aermawf jeq nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur gharduq janrdan naeq-eu. Danyar aernar beu. Nar, yawjeq majeq gar tiqjeqpaq bimr ngae tiqjawr ngar maqlar nya nga de, nawr janr tae naeqlaf sher. Heulof dur nga. Nar Sanqpaq Yeqsur khawfni iqnan beu aqyawf aqdui gharduq, Hmq khoertav jawr nae aqdui gharduq laeqhmq naeq nmr mae lawr. Nar beu aqdui gar jawr nae aqdui aqjeq aqjanr nga aernar, aqyawf nae mr taq yaf-eu jeq, aqyawf nae daefmaeq daefmawr naeqlaf-eu jeq yadzaq gaq nga. Aqyawf yawqghaq navluf aqyawf-anr mirnae bi dzanqlanr ni, nar aqdui khawfni aqyawf-euq danzar pyeuf-awr nae aqyawf-euq garkawv khoer yadzaq naeq-eu jeq pyeuf-eu nga laer heu tirdzaq baenae arlawq. Nar mirnae, ngar-aq Miqyaer-euq gar mrtsawq ma. Arlawq, nar Miqyaer-euq gar mrtsawq ma aernar, heu nar beu aqduimaf gar tiqkawv lof mr nga. Heugar byacaevni mawrlar nga yaerdawq khawf nymr gar, tiqghaq tiqjeq dzaq-aer nae mr laer lawr. Nar, nawr ngar mr-eu maqdur ler nga lawr. Aerkhawfni tiqgar gur nae mr nga laer siq-a nga byacaevni. Nar, heulof durni Miqyaer khawfni aqdui naeq-aer tiqkawv lof jawr nae aqyawf gar mrluf laer lawr. Teujeq dzaq baenae arlawq. Nar, ngar-aq Miqyaer nae bae-euq lafyar ma. Arlawq, Miqyaer, arlawq, Miqyaer aqyawf nae bae-euq mae arlawq. Aqdirmaf-anr mirtsaq saqjaev haer-awr nae aqyawf nae baenaeq laf-eu mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, ngar-aq Miqyaer dzawgar uvler nya ma. Arlawq, Miqyaer dzawgar aqjox uvler nya nga aernar, aqdir aq Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar, tavtiv 100% maquvler nya laf-eu nga. Nar aerkhawfni, aqdir aq nuinanq nuiyu taq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae arlawq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae taef, Sanqpaq Yeqsur-anr tiqghaq hageuf-eu nae taef, mqtav mirkhanq-anr yale keuv nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, ngaq-anr cawba-eu Kali-anr ghoe-awr mrnya jir ma laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngaq-anr cawba-eu Kali-anr ghoe-awr mrnya jir ma. Aermawf-eu jeq nar, aqdir aq Kalizaq geuflar dzeur nar, Kalizaq par geuf nar jeq shaqdzaeq nya laer paraer khawf jawr-a nar, heulof shaqzanq jeq heulof keuvle gar khawfni daqcoer ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga heu nar. Aqjeq mir nga aernar, Pirlirpiv deuvma 4 deuv yaq 13 lafkhoer khawfni aertaq arlawq. Nawmaf shaqzanq jeq keuvle-euq ha, maqdaq coer ni maqbi keuvle-a laer aertaq mae arlawq. Aqdirmaf tsawrhaqzaq daq coer ni bi keuvle taef nga. Aerkhawfni, heugar aertaq lof-aer ngaq-anr cawba-eu Kali-anr ghoe-awr mrnya jir ma laer aer ngae tiqjawr, tiqpov aqnar nar, dawq of khawf dovlar mir-a, maqmr nya jir nya nya. Aerkhawfni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr nar, aqjeq shaqzanq jeq keuvle khawfni arlawq, mrnya mae laer heulof ni tmq ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nawr-aq Miqyaer-euq zaq mae jeq. Aqjeq nga laer nar, nawr Saqdaq nae paftawf taq-euq artsav-anr nae buq-ir nyani huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflarni Yeqsur Kali nawq-euq gharduq aqjeq jeq mr-euq la laer ya ghovshaw-awr nae jan-eu lafkhoer ya hageuf-eu mae jeq. Iqnan lafkhoer Sanqpaq Yeqsur mirnae maqhageuf-eu tsawrhaq deuq yawmyaq ghaq jawr-a. Nar, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur mirnae maqhageuf nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur nae mr-eu jeq maqghovshaw nya-eu mirnae maqhageuf nya nga. Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqghovshaw nya-eu mirnae maqhageuf nya-eu jeq pyeuf-eu nga. Teumirnae nar, Sanqpaq Yeqsur mirnae maqhageuf-awr nae jawr ngae tiqjawr aqjeq nga laer nar, aermawf-eu jeq naef Saqdaq gar mr nga. Naef Saqdaq gar mr nar, gar mr gar mr yawqnan navluf gar mr nar beu, naef Saqdaq-eu zaqkhav pyeuf-ir, naef Saqdaq-eu tsawrhaq pyeuf-ir laer, heulof pyeuf-ir nya nga. Heulof durni, nawr heu tsanr nae, aqdui heu tsanr nae puirmawf, dovle mawf, oedov mawf-eu law nar, Sanqpaq Yeqsur nae mr-eu jeq mirnae aqdui ya ghovshaw-awr nae, Sanqpaq Yeqsur mirnae aqdui ya hageuf lar-eu nga. Arlawq, teumirnae aqdui hageuf ngae tiqjawr, aqdui-anr mirnae paftawf taeqtaq-euq arcav yawqcav navluf gaq caev jir nga. Smrcav laer aer nga lawr, dawqcar khawf jav mya lawr, smrcav deuv caev, smrcav deuv caev, smrcav deuv caev laer mya lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr baoq khar mae laer lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr baoq khar mae, smr tsaq deuq tsaev, smr tsaq deuq tsaev, smr tsaq deuq tsaev. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr baoq khav-eu lof-aer, smr tsaq maqaer, aqjeq maqkhav arnavni ghanr, arnavni ghaqkhav, arnavni kav-eu lawr khawfni, Miqyaer-euq tsawrmyanr, Yeqsur tsawrmyanr maqghaqler nya nga arlawq. Teumirnae arlawq, ok. Arlawq, ngaq-euq arlawq, nawr yawqha aqsurghaq le laer siqnya-eu-aq, nawr sharnoeq-awr ngaeq-eu nuima taq-awr hawr-eu mr-awr shar-eu gar baoq jav-eu mae. Arlawq, nar, nawr naef-anr maqghaqler-a laer guv nar, naef-euq jaqmyawf-anr tawvler-awr yabi haeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqma laer siqduq nar, nuima khaqduq ni hawr-eu zifdan ni daefnya-eu mae. Arlawq, heugar aertaq-eu nar, aqdirhaq sharnoeq gar nae ir nga jeq. Aqyawf, nawr aqsurghaq le laer lawr. Aermawf-eu jeq nar, aqdui ghaq-a Kalizaq heu yawqha yawqha yasiq nya nga, aqdui heu aqgar aqsurghaq zaq le laer. Paqmar diqdiq maqsiq nya nar, haegar aertaq nga lawr. Arlawq, naef saqdaq-euq jaqmyawf-anr tawvler-awr hae. Naef saqdaq nae yabi khaeq-eu jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae bikhaeq nga aernar, yawqhar yawqha deuq maqsiq duq nya mirnae lawr. Yawqha Kali lafkhoer aqsurghaq le laer maqsiq duq-a mirnae nar, heulof ghae ngae tiqjawr, arlawq. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqma laer siqduq nar, nuima khaqduq ni daefnya nga, aqyuif aqnyir deuq-eu arlawq. Nar, aqjeq nga laer nar, nawr Miqyaer-euq zaqma laer siqduq-awr daefluf ma laq jeq. Uqshoe nar aqjeq laer laer, Miqyaer-euq zaqma laer, aqsurghaq le laer yasiq duq-eu nga laer mawf jeq pyeuf nga awr. Nar nymr nar beu, nawr Miqyaer-euq zaqma laer siqduq-awr nae daefluf ma laq laer nga jeq. Ngar Miqyaer zaq mae laq? Ngar Miqyaer zaq ma laer siqduq taq ma. Ngar Miqyaer zaq mae-aq ler heu laer noeq-a. Nar gar bae Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 12 lafkhoer aqjeq laer taq nga nar, aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae jeq. Aermawf-eu jeq-aq kharjan-eu tsawrhaq, Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq la, Miqyaer aqsurghaq la laer jan-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar-euq mae laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawq. Ok. Ok, nymr lawq. Nymr nar, aqjeq nga laer nar, haeq gar baenae ngaeq ngaeq-aer jawr ngae lawr, guiqlanq sharcaw-eu jeq nar, aqjeq nga laer nar, guiqlanq sharcaw-eu jeq heu lawr, bofdav laf nya mae de. Guiqlanq bi sharcaw mawf nya nar bofdav laf nya taef-a. Aqjeq mirnae nar nyir nawr haeq guiqlanq sharcaw ma de laer ngae tiqjawr lawr, maqbofdan laf nya laq, maqngeur nar khawfni maqtan laf laer jav-eu mirnae lawr. Aqnymr nae jav nar de bofdav laf khawf-a, nyir nawr nganyaf guiqlanq sharcaw naeq-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. ช่วงท้ายๆ ngae lawr heu nar maqjawr jir siq yar. Aerkhawfni jawrjir keuvlar-awr nae aryamq tsaqlar ngae tiqjawr haeq gar baenae guiqlanq sharcaw naeq taef-a arlawq. Ok. Ircaf ghae maqngeur ma-iq. Aqjeq nga laer nar, nawr Kali-euq lafkhoer daefzir yawshuif za-euq mae jeq. Daefzir yawshuif ya-euq mae. Aermawf-eu jeq-aq yawqha siqduq nya-awr yawqha hageuf nya lar shawq-euq nar, Kali-euq lafkhoer daefzir yawshuif za-euq mae jeq, za-eu mae jeq, za-euq mae jeq lawq. Ok. Za-eu mae hawr nae za-euq mae maqdur ler-a le. Ya-eu mae laer aernar maqya ngaq siq. Nar-eu-aq yadzeur ngaq. Za-euq mae laer, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq la laer siqnya dzeur-euq nar, daefzir yawshuif za dzeur-euq mae laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawq. Ok. Ngar gui ma de. Kalizaq Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya nar, daefzir maqjan-eu deuq-anr nae beugar-eu beugar-eu ma laer siqduq-awr iqbax-anr deuvghaq nya-eu mae jeq. Heugar maeq tae gui tawq ma. Aqjeq nga laer nar, Kalizaq Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya nar-aq jeq, daefzir maqjan-eu deuq-anr nae beugar-eu mae laer siqduq-awr, iqbax-anr deuvghaq nya-eu mae jeq aqyuif aqnyir deuq. Aermawf-eu jeq-aq, nawr, aqdui lawr, aqdui iqnan Kalizaq pyeuf-eu lof-aer, Kali ngar yawjeq majeq yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq nya dzeur-eu nar, maqsiq nya-eu maqjan tsawrhaq nae beugar-eu nga laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Jan-eu jeq-anr nae taef-aer khawfni beugar-eu mae aqyuif aqnyir deuq. Yawjeq majeq iqnan aqdui Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur jan-eu nar, yawqha-euq cawq Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar, jan-eu jeq taef-aer khawfni nuinoeq taef-aer khawfni beugar aqyuif aqnyir deuq. Nar aqjeq nga laer nar, iqbax-anr baenae aqjox yadeuv ghaq-eu la laer khawfni siqnya-eu nga. Aermawf-eu jeq-aq, garkawv heulof dovlar ngae ngar aqjox dzanr paq nga laer siqnya-eu lawr. Nar, aqjox dzanr nae ghaqler paq nga laer siqduq nya-eu lawr. Heugar baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar aqjeq nga laer nar, aqdir kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw-awr, Kalizaq pyeuf-eu heu Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae yawqha iqbaxzaq maqngeur-eu tsawrshawr laer, tsawrshawr le laer siqduq-awr daef-eu mae jeq aqyuif aqnyir deuq. Aermawf-eu jeq nar, uqshoe aer-eu lof-aer, aqjeq, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq nya dzeur-eu nar, maqjan deuq nae lawr, maqjan deuq nae beugar-awr nae yawqha yapuq yamawr-eu jeq iqbax maqngeur nar, aqjeq la, aqdui larmuiq nya nga nar, deuvghaq nya nga nar, aqjeq par ngeur nga nar, aqdir kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw nar, heu nar beu kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw dzeur-euq nar, Kali-euq lafkhoer aqdui jawr-eu laer siqnya-eu mirnae lawr, iqbaxzaq maqngeur-eu tsawrshawr pyeuflar dzeur-euq ma, tsawrshawr tiq ghaq pyeuflar dzeur-euq ma, tsawrshawr pyeuflar dzeur-euq ma laer heulof-aer siqduq-awr nae daef-eu daefluf-eu nga laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf-eu nga lawr aqyuif aqnyir deuq de. Nar, aqjeq, Kali shir-euq lafkhoer lawq, Kali shir-euq lafkhoer nar, Kali bi bafpanq-eu lafkhoer, nar, Kali ghofdaef lar-euq lafkhoer, Kali nae mqtav mirkhanq-anr nuir-euq, Kali-euq daef-eu jeq-eu lafkhoer, Kali-euq baoq-eu lafkhoer, Kali jeqbir za-euq lafkhoer, heu nar-aq, aqjeq nga laer nar-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur mirnae hageuf dzeur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf nae aqdui-anr mirnae siq-a saqlaq laer ya nga lawr. Aqdui-anr mirnae siq-a saqlaq-awr nae, aqdui iqbax dawqtawvluf aqyawf khamq shir naeqlaf-awr nae, aqyawf daqdan naeqlaf-awr nae, aqyawf nae pidzae jir naeqlaf-eu heujeq-anr mirnae toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf nga lawr, toeqmaeq naeq mawf-eu jeq pyeuf nga lawr nar, aqyawf aqjeq nga laer nar, shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae aqyawf-euq baoq khoer arnavni khav-eu nga laer nar-eu gar nae taf nar beu, aqjeq siq mqtav mirkhanq-anr mirnae ghofdaef ler-awr nae aqyawf nuirluf-eu tsanr bae nae nar, aqjeq nga laer nar, baoq jav-eu, aryaq jav-eu nar beu jeqbir za-euq heujeq dzaq mirnae toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Aqyawf nae yamr yashar-eu yawqjeq navluf nar, aqdui nar beu, awr laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr mirnae cawba naeqlaf nga, aqdui-anr mirnae bibuq irni janr naeqlaf nga laer aqdui yasiq duq taq-eu jeq pyeuf-eu nga lawr, aqyuif aqnyir deuq de. Irtsaq ghae ma. Lawq, nawr iqbax hawr-eu shir-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Nar, aqyawf ghawqkawr taef khawfni iqbax hawr-eu shir-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Kalizaq iqbax hawr-eu shir-eu jeq-eu zanr-anr nae buq-ir-euq mae. Aerkhawf, iqbax shir-eu jeq-aq, iqbax shir-eu, iqbax hawr-eu shir-eu jeq byovtsaev-eu laer maqngeur-a. Kalizaq khawf maqzanr nar, heu nyiq jeq-euq zaqkhav par geuf-ir nya-eu, par geuf-ir nya siq. Heu kawr nar aqjeq nga laer nar, Kalizaq jer iqbax hawr nae shir-eu jeq-anr, shir-eu jeq hawr-eu zanr nae buq-ir-eu mae. Aermawf-eu jeq nar, aqdui Kalizaq pyeuflar dzeur-eu nar, aqdui shir-eu jeq nae buq-ir-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, saflar paw shir-eu jeq nae buq-ir-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni aqjeq nga laer nar, heugar baenae aertaq nar, aerkhawf iqbax hawr nae shir-eu jeq byovcaev-euq laer aer-eu maqngeur-eu jeq. Aermawf-eu jeq-aq, buq-ir ngaq laer-aq, iqbax hawr nae shir-eu jeq teu byovcaev caev, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nae byovcaev caev-eu laer aer-eu maqngeur laer heulof aermawf-eu jeq pyeuf nga. Heugar aqduimaf-euq saflar heugar heu nae lawr deuvcaev byovcaev, caev-ir-euq laer heulof aermawf-eu jeq maqngeur laer nga. Aerkhawf ni aqjeq nga laer nar, Kalizaq heu de, nar de, maqyanr nar, aqjeq nga laer nar, heu nyiq jeq-eu zaqkhav par geuf-ir nya-eu-a siq jeq. Aermawf-eu jeq-aq, มีโอกาสที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม Aqkaq dawq nar beu, yawoer lof-aer uqkhof ir-eu yawduq baw-a siq laer aermawf-eu jeq jav nga. Heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Maqyanr nar de, maqyanr nar yawoer lof-aer uqkhof ir-awr nae yawoer lof-aer daefkhof ir-eu heu lawr jav siq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Jeq nar, Miqyaer yaq maqpyeuf ngae jawf navmaqtser, Miqyaer yaq pyeuflar dzeur nae jawf-ir nar, Miqyaer yaq maqpyeuf ngae jawf navmaqtser par jawf-ir dzaeq nga laer heulof aermawf nar yawf ghovshaw mya lawr. Teumirnae arlawq, uqshoe aer lof-aer yawoer navmaqtser, yawoer navmaqtser par oer dzaeq ler-eu lawr. Teulof-aer teujeq dzaq mae nae aermawf-eu jeq ngae ngae lawr. Ok. Kalizaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur Kali-eu, Yeqsur Kali-euq kharngeur-eu jeq aqdui-euq pyeuflar-euq mae jeq. Nar beu heu nar beu, heugar baenae aertaq nar beu aqjeq aqdui Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq mirnae jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer kharngeur-eu jeq aqdui-euq pyeuflar-eu mae laer aer mya lawr. Uqshoe aqdui nae par gui laf-eu gar aqjeq yawqjeq navluf tsawrshawr tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Yeqsur Kali khawf tsawrshawr pyeuf yawshawr nar beu aqdui Sanqpaq Yeqsur aqgeuf ngae jawr shawrlar nga lawr. Shawrlar-euq mae laer teujeq dzaq mae nae ngar ngar laer lawr. Heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Ok, Lormav deuvma 6 deuvyaq 1-anr nae 13 maqjeq laer taq nga laer nar, iqbax-anr nae shirdzeur-euq aermawf-eu jeq-aq de, hawqkawr narhaq de, nawr iqbax hawr-eu shir-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae jeq. Aermawf-eu jeq-aq iqbax-anr nae shirdzeur-euq, iqbax-anr nae shirdzeur-euq aqdui Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf dzeur nar iqbax-anr nae aqdui khoerjeq nae shirdzeur-euq ma laer heujeq dzaq mae nae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr nar, bartirsaq hageuf ngae aqyawf shir-euq gar ghawfler-euq. Aermawf-eu jeq-aq aqdui bartirsaq hageuf ngae beu aqjeq ya dzeur-a khoer, aqgaf dzeur uir hawr nae, Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-eu paq, Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-eu Dzaq-eu lawr, barjeq lawr, aqyawf-euq mawrdo nae heu nae ciqcaev taq maeq lawr. Teumirnae aqdui bartirsaq mr ngae tiqjawr, aqdui bartirsaq mr ngae tiqjawr aqdui sarkir kamq jeq khawf pyeuf-eu nar beu Sanqpaq Yeqsur nae ghawflar-eu jeq khawfni pyeuf mya lawr. Nar aqjeq nga laer nar, aqyawf naeq-aer bi bafpanq-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq yawoer ghaq aqyawf bi bafpanq ngae tiqjawr aqyawf naeq-aer bi bafpanq ghae-eu mae laer heu tiqtsaq mae nae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Ok nar, aqdui-euq yawoer ghaq, uqshoe nar beu aqdui yawoer ghaq aqyawf naeq-aer lafyaf khoertav bi taf taeqtaq-euq mae jeq. Nar uqshoe nar beu bi bafpanq nar beu aqnymr nar beu bi taf taeq dzeur-euq mae laer lawr yawoer ghaq lawr. Shafdawr-eu jeq, nuima paer-eu jeq, khanqlanr-eu jeq yawqjeq navluf gar taf taeq jir-euq mae arlawq. Teumirnae khanqlanr khanqlanr taqpar jawr arlawq. Ok nar, shir-eu tsawrhaq Iqbax-anr nae buq-ir-eu mae jeq aermawf-eu jeq-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar aqdui shir ngae tiqjawr aqjeq saqlar lawr. Shir khawfni mawrdo shiqshaq heu shaqyo saqlaq heu peuq-ir nga lar, saqlar maqshir nga. Saqlar daefler nga lawr. Nar aqdui Kali naeq-aer shir-euq, aermawf-eu jeq-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf tsawrhaq nar aqdui khawfni khoerngae nan nae aqdui Sanqpaq Yeqsur naeq-aer shirdzeur-euq ma laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr nar, iqbax-anr nae shir-awr Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq gharduq daefluf ma laer sawr-awq jeq. Aermawf-eu jeq-aq, iqbax-anr nae shir-awr, iqbax-anr nae shir-awr nae shirdzeur-euq nar Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq gharduq daefluf ma laer yasawr-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, iqnan aqdui-euq daefzir heulof muiqdav lar nya, heulof muiqlar nya-eu heu-aq, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae shir-euq mirnae, teumirnae aqdui yamr khof naeq-eu jeq-aq, aqyawf-euq gar, aqyawf-euq, arlawq, aqyawf gharduq daefni laer lawr. Teujeq dzaq baenae arlawq nar, mawrdo iqbax-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr anaeq-awq jeq. Aermawf-eu jeq-aq, aqdui mawrdo heu lawr, iqbax mr-eu baqdanae heulof heulof ghae-a laer maqngeur-eu aerkhawfni, aqdui-euq mawrdo dawqtawvluf nuima saqlaq mawrdo dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer baenae anaeq-awq laer, heujeq dzaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawq aqyuif aqnyir deuq de. Ok, nar, oe nar jeq nga nar, yaerdawq heu-aq, jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr jeq pyeuflar-euq maqngeur-a jeq. Aerkhawfni, yaerdawq heu-aq, yawtsaq yawdawr mirnae jan tsaq-euq mae. Aqdui tiqjeq na pyeuf-eu hawr-eu mr-eu-aq, mr-euq mirnae pyeuf-eu maqngeur-eu, maqngeur-a. Pyeuf-eu mirnae mr-eu mae. Ok, jawrtawq de. Ok, aqjeq nga laer nar, yaerdawq heu-aq jeq, jan mirnae yawtsaq yawdawr jeq pyeuflar-euq maqngeur-a jeq. Aerkhawf, aqjeq laer nga nar, yawtsaq yawdawr teu-aq, aqdui jan mirnae yawtsaq yawdawr pyeuflar-euq maqngeur-a laer mawf-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawfni yawtsaq yawdawr pyeufluf-eu, yawtsaq yawdawr, yawtsaq yawdawr mirnae, aqdui jan, heugar baenae aertaq lof-aer aqjeq-a, yawtsaq yawdawr mirnae, yaerdawq-aq yawtsaq yawdawr mirnae jan tsaq-eu mae jeq. Uqshoe nar beu, yaerbof yaerdawq teu lawr, aqdui jan mirnae yawtsaq yawdawr dawrlar-euq maqngeur-a laer lor, heulof-aer aer-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawfni aqjeq nga laer nar, yawtsaq yawdawr, yaerbof teu yawtsaq yawdawr mirnae jan tsaq mae laer, aqdui jan tsaq mae laer, yaerbof-eu mirnae, yaerbof nae ngaeqtaq-eu tav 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 laer yaerbof lafkhoer anr taq-euq heu lawr, aqyawf yawtsaq yawdawr mirnae aqdui jan tsaq mae laer, heujeq dzaq mirnae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Nae lafov oeka nar, aqdui tiqjeq na pyeuf-eu hawr-eu mr-eu-aq, mr-euq mirnae pyeuf-eu laer, pyeuflar-euq maqngeur-a. Pyeuf-eu mirnae mr-eu mae. Mr-euq mirnae pyeuflar-euq maqngeur-a. Ok, uqshoe aqduimaf nae ghovshaw lof taef mya arlawq. Ok, nar irdzaq ghae ma arlawq nar, aqdui Kalizaq nawq-anr nae naef sanqpaq mirtsaq hawr-eu shiqshaq naeq-aer guirdeuv yadeuv mae. Nawr ghaqler nya mae jeq, aqyuif aqnyir deuq. Ok, heugar baenae kawrshuf taq-aer jeq laer nga nar, aqdui nawq-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr Kalizaq ma-aer jeq, naef saqdaq naeq-aer, yawqha shiqshaq jir naeq-aer, shiqshaq jir paw naeq-aer, yawqha nuinoeq naeq-aer, yawqha dawqpae dzawr tsawrhaq naeq-aer guirdeuv yadeuv gar nae-aq, nar, tiqghaq navnav deuv ghaq nya, yawqha-eu, aqjeq, yawqha-eu ghaq-anr ghoe-eu baqdanae tiqghaq navnav ghofdoer doer laer laf, maqdeuv ghaq nya. Nar heu yawmyaq ghaq jawr-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, tiqghaq navnav maqdur ler-eu baqdanae, aqjox janr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bifnya-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq khavlar nya nga laer ya laer dzaedav nga laer heulof-aer jeq pyeuf-eu ma lawq. Nar beu gar baenae kawrsuq taef-aer baenae aertaq mya lawq. Nawr ghaqler nya-eu mae jaer yanyir deuq. Iqnan heu tiv-anr baenae jawrluf ngae tiqjawr maqdeuv ghaq nya-eu maqngeur nar khawfni maqbaeq ler-eu or bawqdoer doer ler mir-a. Maqbaeq ler nya laer yawqha yawqha tor-eu jeq jav mya lawq. Aerkhawfni taqngaer, Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawr nae, Miqyaer nawq nae jawr, Yawshawr Saflar nawq nae jawr nae, nawq dawqpae jawr nae cawba naeq luf-eu mae. Ngar khawf tiq ghaq teulof ghae garkawv dovlar ngae, nuima maqsar ngae, heulof ghae ngae, aqjox janr nga nar, Aqda Miqyaer-or, ngar aqjox ya janr la, Sanqpaq Yeqsur-awq, aqjox sharnoeq nya, ngeur mae laf le. Ngeur mae nar, Yawshawr Saflar-awq ngaq cawba naeqlaf laer. Ardeuq bae jeq nar, Aqda Miqyaer-or, ngar aqjox ya janr la. Aqda Miqyaer-or, garkawv heu aqjox ya janr la nga, aqjeq pyeufler-aq, aqjeq ghae le-aq, aqjeq pyeuflar-aq, aqjeq ghae le-aq laer lawr. Nar, Sanqpaq Yeqsur-awq, ngar aqjox ya janr la, คำแนะนำ bifnaeq laf sher, cawba naeqlaf sher, nar, nuinoeq khoer bi pan naeqlaf sher, Yawshawr Saflar-awq ngaq cawba naeqlaf laer lawr. Heu dzerdzaq baenae tov lof shar ma lawr. Teumirnae tiq ghaq tirghaq beu maqdur ler mir-a lawr. Nuinoeq maqaer, nuima maqaer, yawqjeq navluf maqdur ler ya. Teumirnae การจัดการบริหาร nar beu yawqha-euq nuinoeq lafkhoer dzoeqdzaq mr-eu maqdur ler-eu lof-aer, aqjox janr nae ghaqler nya paq nga, aqjox janr nae baeqler paq nga laer lawr. Heu dzerdzaq nae ya ศึกษา nga lawr. Arlawq, ok. Teumirnae uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer lawq, guiqlanq sharcaw jeq bofdav laf, bofdav laf laer heulof-aer shar-eu ma lawr. Bofdav naeqlaf laer lawr. Nganyaf khawfni guiqlanq sharcaw ngae, tsawqtsov-anr nae sharnya paq-aer, arlawq, laer toeq-anr nae sharnya paq-aer tsawrmyanr ngaeqdov nya paq-aer laer tov lof-aer aer jeq pyeufle-aer lawq. Aerkhawfni maqjav nar, tiqjeq maqngeur ya lawq. Aqjeq mirnae nar, laer nganyaf khawfni heugar iqnan aqdui nae cawv-euq gar nae, guiqlanq sharcaw lawr. Aqdui nae jawr-eu gar nae guiqlanq sharcaw naeq-eu ma laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma lawq. Ok, aqnymr aryamq bif ma lawq. Aqbar jeq guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar, bofdav laf nya mae de. Arlawq, ok, bofdav laf nya mae de. Arlawq, jav ma laq, jav ma lor. Maqngeur nar haeq laer janr ma. Tiq, สุขภาพ aermawf jeq-aq, nar-eu gawr-eu paw dzerdzaq nae tafler-awr nae lawr, yawqha mawrdo, yawqha pyaq-eu, yawqjir-euq mawrdo nae tafler-awr nae de. Heu gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf nya laer nar tiq laer toeqdav laf sher. Ok, maqbof khawfni haeq ngar, ngar haw-a sher armyav ghaq tsov nga laer lawr. Ok, nar-eu gawr paw dzerdzaq nae uqma nar, uqduq nar, mawrdo nar, tiq laer toeqdav laf sher aqyuif aqnyir deuq. Tiq laer toeqdav laf sher. Mawrdo nar nya, maqngeur nar khawfni uqduq nar nya. Bofdav laf ngar lawq, gar baenae bofdav laf ngar de. Ok, tiq laer bofdav laf naeq sher arlawq. Mawrdo nar nya, kawqbyaq nar nya, maqngeur nar khawfni uqma bawr ur nar nya laer yawjeq navluf lawr. Tiq laer toeqdav laf arlawq nar hawr-eu nyiq jeq tiqjeq nar, aqjeq nga laer nar uqshoe aqjeq-a. Uqshoe nar ร่างกายสุขภาพ awr nar nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar de, ok. ร่างกาย arlawq, ardanqbae-eu jeq nar beu, ok. ร่างกาย nyiq jeq tiqjeq nar yawfjir, yawfjir paw gardzaq garkawv javluf, teujeq dzaq mirnae, heu nar nyiq laer toeq laf sher. Yawfjir paw gardzaq garkawv javluf nya maqngeur nar khawfni, gardzaq garkawv taer jav nya ler, gardzaq garkawv taer jav nya ler laer lawr-eu teujeq dzaq mirnae, jav law nar nyiq laer toeqnaeq laf arlawq. Jav ma lor. Yama lor. Nyiq laer toeqlaf nya mae lor. Aryuif bur yaer nga-awr. Awq, tif laer toeqlaf nga gar baenae. Nar smr jeq tiqjeq nar de, smr jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, uqshoe aqduimaf nar Sanqpaq Yeqsur hageuf garkawv nae tafler-awr nae guiqlanq shar-eu maqngeur jan-eu baqdanae lawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr teunav maqtser pov nya dzaeqlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae-aer cawqcawq taf nya dzaeqlar nyani. Arlawq, heujeq dzaq nae arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae de. Artov nar, nyiq laer bof lar nga lawq. อธิษฐานเผื่อน้องชายมีปัญหาด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าปัญหาอะไรเนาะ คือ ก็ถ้าเจาะจงได้ก็น่าจะดีนะคะ แต่ถ้าสมมติไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร โอเค tiqjeq maqngeur lawq. Tov nar-aer laer geuf ma. Ardanqbae-eu jeq nar, heugar, aryuif-eu ghaq nar beu, aqyawf aqnyir-eu gharduq garkawv javluf-eu aqjeq, aerkhawf garkawv aqjeq lawnmr maqsiq, aerkhawf ni garkawv javluf. Garkawv maqcawq tsov le nga. Teumirnae nawr haeq de, yawfjir hawr nae สุขภาพ Yawfjir hawr nae mawrdo tafler, mawrdo tafler-awr nae, gar baenae jawrluf-eu, gar baenae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav, nargawr-eu nar, yawfjir lafkhoer, yawfjir lafkhoer nar aqjeq nga laer nar, garkawv javluf-eu, ปัญหา javluf-eu aqjeq maqkaq, nawq ha khawfni siqnya mir-a lawr, yawfjir baw haw mirnae lawr. Nar, ngar nar, Sanqpaq Yeqsur baenae teunav maeqtser hageuf nya lar-awr nae hawr-eu, aryuif heughaq-euq khoertav khawfni arlawq aqyawf aqnyir ปัญหา javluf-a laer. Awr, maqngeur nar khawfni gar bi urler maqngeur ma. Yawfjir-eu gar lafkhoer. Awr, nar ngar arsaq saq ma gar Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu garkawv tafler nae lawr. Nar haeq gar nganyaf nar beu guiqlanq shar caw naeq ma arlawq. Ardanqbae khawf nar beu, สุขภาพ arlawq, mawrdo, nargawr-eu geujeq dzaq nae arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar yawfjir garkawv-anr tafler-awr nae, yawfjir nawpyav yawfjir lafkhoer iqnan aqjeq keuvle aqjeq aqjox ghae-eu maqngeur nar khawfni laqkhaq caer nar khawfni laqkhaq caw caer ma arlawq. Nar saqyan lafkhoer daqluf nar khawfni ghaq bif ma laer heulof dzaq baenae arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae jawr pae ler nya-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq saevdzeuf dovlar nyani laer teujeq dzaq baenae arlawq. Guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqmyanluf maqtsaev ni bosav naeqlaf Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Hawr nae mrcif aergar nawq nae aryamq par bifnaeq laf-awr nae, yangaq yatmr lar-euq mirnae nawq guiqlanq jaceuq ma de. Hawr nae aergar yahaw-awr deuq, hawr nae aqyawfmaf mawrdo nuima maqsar dartsuif nar aqkuir nar aqjeq yanar lawr khawfni, yanar-eu nar, mrcif nae nawr ngaeqghae naeq sher. Aqyawfmaf aqjeq yanar yagawr lawr khawfni-aq, nawr janrnya mae Aqda-or, nawr ngaeqghae naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Nawr-aq shir-eu tsawrhaq arkhof bi ghofdaef lar-awr, ciqdui nar-eu tsawrhaq arkhof bi taqler-awr, mawrbawq coq-eu tsawrhaq arkhof-ni bi taqler nya mae. Teumirnae nawr aqyawfmaf-euq mawrdo yanar-eu yawqjeq navluf khawfni nawr ngaeqghae-awr nae bi taqler lawq. Hawr nae haeqgar yawfjir gardzaq garkawv jav-eu guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer gar yagaq-eu ma Aqda-or, nawr ngaeqghae naeq sher. Gardzaq garkawv heu aqjeq yatawq puq-awr yangaeq lawr khawfni-aq, nymr nae nar, nawq-anr dawqpae taq-awr nae tiq ghaq tirghaq cawqcawq dav-iq nya gar keuvni nawr sheuqghae naeq lawq. Tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan ngar dzaeq ngar dzaeq-aer, nawq-eu dawqpae jiv taeq lar-eu yaqmiq yaqyo aqbur aqli aqma aqda aqpyeuf aqbawr bipyeuf lawq. Aqda-or, nawr ngaeqghae naeq-awq. Yawqghaq navluf nawq lav lafkhoer-a naeq ma. Haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mir-a. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif yadzaw-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or, Nawq-euq lafkhoer gaq-eu jeq hageuf nya-awr nae, nawq-euq dawqpae jawrlar nyani cawba naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq duidui mya. Nawr-aq ngamaf-anr gaq-eu baqdanae ngamaf mirtsaq khoertav gharduq aqyaf khoertav kamq shir naeqlaf-eu mae. Ngamaf-euq iqbax dawqtawvluf shafdawr-eu jeq, nargawr-eu jeq, guv-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr baenae yurdzae naeqlaf-eu mirnae guiqlanq duidui mya. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf lawnmr-aq nawq-eu dawqpae jawrmawf-awr nae, nawq-euq saevdzeuf zamawf mir-a. Nawq-euq gaq-eu jeq ngamaf khoertav bi keuvle naeqlaf. Ngamaf khoertav bi keuvle naeqlaf. Nawr-aq Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-or, heugar baenae, heugar baenae Piqyar laer, heugar baenae boflaf-euq heugar yamawr ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, aqyawf lor-eu gaqpaw-awr ghae-awr nae tiqjeq-iq maqdzaq nyani shaq ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq aqyawf khoertav jawr-awr nae aqyawf-anr baenae cawba naeq siq. Nawr-aq nargawr lavshaq taq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr-aq bi taqler-eu ghaq pyeuf-eu mae. Heulof durni Aqda Miqyaer-or, aqyawf nargawr jeq-anr yadaq nmr-eu heu yawqjeq navluf, Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf naeq-aer jawr nae aqyawf-anr baenae lavshaq taq naeq lawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya haeq. Nymrcif khawfni aryamq heu yamq ya-awr nae, tiqkawv lof-aer aryamq ya zmq taf lar-awr nae ya ngaeqcawq lar-eu mirnae Aqda Miqyaer-or, guiqlanq yawduq ma-aer huiqdui dui nya. Heulof durni Aqda Miqyaer haeq gar nymrcif hawluf-awr nae narhaq luf-awr nae, ghaq yurgeuf luf-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-euq khoertav nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf khoertav bi keuvle lawq. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq Baoq huiq-awr nae muiq-eu Miqyaer pyeuf mirnae ngamaf nae kharshar-eu yawqdawq navluf nawq-euq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf-awr nae nawq-euq guiqlanq shardawq bipyeuf lawq laer, teumirnae Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq nar lawq. Ok lawq, ok. Guiqlanq ma lawq, guiqlanq ma lawq. Heugar baenae jawr nae, ngamaf nae jawr nae, ngamaf nae jawr nae, aqjeq laer-a, ardawq bae-awr nae, arsaq saq-anr keuvni jawrkeuv naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya aqyuif aqnyir deuq-or. Guiqlanq huiqma lawq. Aqjeq mirnae nar, aqyawf khawfni ardanq bae arnyiq pov tiqpov taef sheuq-awr gar laer ur-eu lawr. Smq pov tiqpov aerkhawfni maqciq laer lawr. Maqdaq lar nya siq, aqnyir deuq-ar lawq, yawjuq juq nya siq. Maqdaq lar laer maqdaq lar nya, yawawr maqdaq lar nya lor nga. Ngamaf tiqkov nyiq kov dzanr laf-euq nawr sharnoeq haw lawr. Maqdaq lar nya siq ngamaf khawfni. Arlawq teumirnae yawduimaf-aer ngamaf khawfni laejae nmr ma arlawq. Nar ngamaf-eu lof laejae gar nawmaf hawnaeq laf-awr nae, or, iqnan Miqyaer ghoe ur zaqkhof jav te laer, tiqghaq nav nav teulof aer lawr ghanr purler haq keuvlar nar, oeqnan ngae nan keuvlar nar Miqyaer ghoe ur zaqkhof jav te laer nae teu saqbaq taq nae lardaq gar dawq-eu gar lawr yawduimaf-aer hawmuiq-a lawq. Teumirnae arlawq guiqlanq huiqma laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ardanq bae รายการ heu caqpar caqmaiq maiq ngae lawr. Ardanq bae pov janr pov pov ngae arjeq ngamaf-euq tersar maqgaq lar laf, khoerjeq maqgaq lar, heujeq maqgaq lar laf laer yageuf-aq. Aerkhawfni iqnan keuvlar ngae-a lawr. Miqyaer khawfni yasiq tsawrganr bifnaeq-awr nae heulof-aer janrdov lef nya mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq nar, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu nar beu nawmaf jawr-awr nae narhaq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Teumirnae nymrcif khawfni aryamq tsaqlar nga lawq. Nganyaf khawfni heugar nae taf nar arsaq saq ir ma lawq. Irkaq-awr nae heugar baenae maq irkaq minav-aer dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae lawr. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq ir kar-eu laer aer jeq pyeuf ma lawq. Yawqha navluf Miqyaer bosav de. Yawqha navluf Miqyaer bosav de, aqyuif aqnyir deuq-or de. Yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqcar tiqbymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsuif dmq-awr jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqda